Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Epril, 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri koumi hóbor, foila hóbor ede. Rohingya koumor ahéri ummid, acá, kucíc, Arkanor azadir tehrikor, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, kaid, lidar, commander in chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire giyói dé háilla Bangladecór Bandorbon state ziyán Arkan loi border bazáiya state híyanor mazé ainné dé híyan goto háilla Bangladecór kessú mainstream media ókkolor mazé deháiye. Fúañti fúañti Rohingya koumoré ekkán boro strong message diyé, confidence or sáñte message yíanor mazé hoiyé dé, foila cúrur mazé, incállah biiznillah, Arkanor mazé Rohingya koum hók loi zai faribá, Arkan Rohingya koumor óibo. Yárfore Bangladecór ehónor government Dhaktor Yunus, Dhaktor Yunusor governmentor cúkuriya ada goijjé, ar Rohingya koumoré yó cúkuriya ada goijjé. Fúañti fúañti Dhaktor Yunusor governmente ziyán ham gorí zar, yíanor uore himayot goríbolla, dua goríbolla hoiyé. Yárfore híbar gar sehet afiyot yíano sóiyi salamot asé dé yían midiyar sowalor juwafor mazé hoiyé, motolob íbar body language mozbut, ar íbar sehet óti, ar íbar hálhaliyot keén soler, iín beggúlunore tosowur gorí fare dé, héndilla 2 minitor mazé zahér goijjé. Motolob lidaror cán duniyar muúntu deháiye. Yíanor mazé Rohingya koumolla ekkán boro road map diyé, ziyánore Rohingyattu zani buzí loonnán bicí zoruri. Motolob íba hon hálotot asé, yárfore híbar sáñte ki ór, yárfore híbaye ki gorí zar ziyólor bútore iínore mustokil zanai diyé dé. Yárfore Rohingya koum becá bicí betab, perecán ar ocántir mazé asé. 24 gónta Allar hañsé ruju ói dua gorér, tañí riháiyilla bóliyaré Rohingya koumor ahéri ummid Arkanor azadi hásil goríbolla ummid raikké dé híyan muúmikká boçí faribólla, ummid borabor tákibolla bóliyaré ekkán homos kom message Rohingya koume faiyé. Yárbaade íbar sáñte ehón ehón hondilla kes óiye ar híba hon hálotot asé, iíno honó midiyar mazé zahér nógoré. Yárfore Bangladecór kessú leké dé midiya, zeén niki Daily Star, Dhaka Tribune, endilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor mazé hodún hotá leikké dé asé, ziín yar age diyán íbar sáñte kes accíl, kes hédin yíanor mutallek kessú hoiyé, ar ehón diyán kes ziín zero pointor mutallek hoiyé, iínor sámna goríbolla bóliyaré ziyán Bandorbon ziyólor ziyán hájot hána asé, yíanor mazé raikké moddimar sámna goríbolla. Motolob, ítarar sáñte ze moddimagín add goijjé, híinor amne sámne mukabela goríbolla. Eddur foijjonto midiyar mazé leikké dé asé, yárfore baki Allah tabarak wa taalaye tamam cis beggúlunore gabi nosrot gorók, ar joldittú joldi Rohingya koumor hátor mazé dubara híba aái faribólla bóliyaré hámicár dóilla beggúlun Rohingya bái boinain dua goríyaré Allar hañsé foriyad goríyum. Yían ekkán aros. Yárfore dusra zoruri hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagi aijja 8 taríkor mazé ekkán hóbor rilis goijjé, ziín Mog bagir midiya ókkolottu hóbor híyanor mazé Eidul Fitir, Idor dinor endilla kúcir purugaramor mazé Mog bagi Mongdur mazé asé dé Rohingya ókkolore modot goijjé ar Rohingya ókkolore racon fottor diyé hén hoi hóbor híyan leikké. Hóboror mazé aró hoódde, purugaram íba Eprilor 1 taríkor lotiyaré raikké Mondu Busdongot Rohingya ókkolore modot goríbolla hoi, mogor héha nógoré, kiyólla Idor ek háfta age lotiyaré Arkanot zalem terrorist Mog bagi loi, Rohingyar freedom fighter loi hás gorí Mongdu Bustangor mazé larái mukabela ókkol soillé, solat asé ehón. Yárbaade acanakor mazé aijjar din tarík loi program íbar mazé hodún fotó maijjé, ziíne Ruáingga ókkolóre muúntu raikké ar Ruáingga ókkolé Mog bagir hímayot gorér ar Mog bagir hotábattárar uore Ruáingga ókkol mutmain razi asé héen hoói duniyair muúntu daháibolla nuwa gorí aróggua polósi zalem terrorist Mog bagiye goijjé, zibáre Mog bagir midiya ókkolé duniyair muúntu dahár. Pablike yíanor mazé hoódde, yían ekkán cúndor hotá, hár endilla boro din, ziín Idor din asé, aró oinno oinno din ókkol asé, Musolman ókkolóttu, Ruáingga ókkolóttu, héndilla thaimor mazé endilla ekkán program Mog bagiye goijjé, ziyánor mazé tará hissá loiyé, yían apná zagat thík asé, mogor aijja hoóddin lóti óiye dé, hás gorí Mongdur elakar mazé ze Ruáingga ókkolóre zulúm gorér ar kotole am gorér, iín ar dhilla. Zendilla Mongdur uttore kessú kessú fara ókkolót Ruáingga ókkol kessú asé dé hítararé ehóno lagatar kotole am zulúm gorát asé. Mog añzi giyói dé hítararé tuaibár báhana loi ar sáik goríbar báhana loi góttu farattú niyalaiyaré dhoilla bodhoilla zulúm ókkol ehóno gorát asé. Yárbaade óuttu duniyaré lebel dibolla siyasi tor uore midiya estemal goríyaré Ruáingga ókkolóre modot gorér ar Ruáingga ókkol loiyaré mili zuliyaré asé ar Ruáingga ókkol taráre mutmain héen hoói duniyair muúntu daháibolla polósi estemal gorér. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón e zalem terrorist Mog bagi Mog zatir bútore hoiyeggúa siyasi parti ókkol asé, ziín kessú militari loi milaiya ar kessú endilla alok parti ókkol, hás gorí ANP, RNP, endilla parti ókkol, Daktor M Oinga, yárbaade aró oinno oinno ziín Mogor siyasotdan ókkol asé, hítara banaiyé dé asé. Ehón polósi hísafe parti híinor ziín boro boro zalem ókkol asé, 2012 mazé Arkanor Ruáingga ókkolóre kotole am zulúm, jenosaid goríbolla bóliyaré furafuri anjam diyé. Ehón hítara duniyair muúntu aiyaré siyasi parti hísafe edda hottú Bormar militari kaunsil hókumotoré hímayot gorér, ar edda hottú Mog bagiré bútottu furafuri Mog bagir membor hísafe ham gorí zar. Ehón polósi siyasi estemal gorédde beggúlunor nozoriya, niyot ar kucíc óiye dé Ruáingga sára Arkanoré banon ar honó ottór mazé Arkanot Ruáingga ókkol tái nofaron, yían tarár moksód. Yíanoré mukammol óibolla siyasi tor uore zetukkúnot ziyán zorurot ó yíanoré estemal gorér. Motolob, edda hottú militari kaunsil loi miliyaré Arkanor hálotoré beétor goríbolla hoói Mog bagir, Mog zatir opozit ókkol gorér. Ar edda hottú ódode ziín Mog bagi ókkol asé ar oinno oinno parti ókkol asé, iín loi miliyaré militari kaunsilor ultha ar Bormar hókumotor ultha Mogoré bútoijja planing ókkol bana banaiyaré der. Edda hottú inkilabor ducmon boner, ar edda hottú militarir ducmon boner. Endilla hálot loiyaré e Mog bagir siyasotdan ókkol óti ar midiya paresen ar moidanor mazé asé dé Mog bagi ókkol iín beggúlun afosot miliyaré ittifakor sáñte hamoré anjam di zar, ziyánor notija din bodin kamiyab ór. Edda hottú moidani pathoré age nizar, ar edda hottú siyasi pathoré age nizar. Mogor Ruáingga ókkol tarár híin sai sai tarár hímayot gorér kessú maincé, ziínor zoriya ítara age boçí farer. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Ruáingga koumor zinda dil maa boinain ókkolé Ruáingga koumor azadir ummid Bangladecót eres óiye dé yíanolla mutalaba gorér zubani fúni sai. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Assalamu alaikum. To the respected government and people of Bangladesh and to the world. We the Rohingya community speak with pain in our hearts. Our leader Ataullah Abu Ammar Jununi has been arrested. He is not just our leader. He is our hope, our voice and our guide. He stands for our freedom and rights in our homeland Arakan. He is deeply loved by all Rohingya. Without him, we feel lost. We are always thankful to Bangladesh for giving us shelter and kindness. Today, we respectfully ask, please release our leader Abu Ammar Jununi. Freedom for him is freedom For the Rohingya people, self-defense is not a crime. Seeking medical help is not a crime. Fighting for justice is not a crime. Raise your voice, free Abu Ammar Jununi. He fought for us, now we fight for him. Abu Ammar Jununi is not alone. May Allah bless Bangladesh. May Allah free our leader soon. May our people find justice and peace. Free Abu Ammar Jununi. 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 Assalamu alaikum. Cayot onorá Rohingya bái boinain beggúlune fúni faijjó, yián ekkán zinda dolil. Kiyólla ze koumor jowan adde maiyafuain azadilla tíya, hé koum íbaye zorur azadi fa. Etólla yián ekkán zinda dolil hísafe beggúlune estemal gorí. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, giyói de hailla lóti aijja fán fura Bangladecór mazé zaga zaga Islamir dhái ókkolé, hás gorí ulumar dháiye boro uggúa hórtal niyalaiyé. Hórtal íbaré hás gorí ehón ehón e zalem Israile Folostinor mazé zulum, kotol am gorédde híinoré rukíbolla, Folostinor himayotot ar Israilor ultha. Héçe fúañti fúañti Rohingya koumolla yó becá-becí hotá ókkol hoiyé, hás gorí ehón ehón Bangladecór mazé Rohingyar freedom fighteror commander in chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir riháiyilla bóliyaré tará yó becá-becí dhoóñr mutalaba goijjé, ziyánoré fúni sai. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. প্রিয় মুসলিম উম্মাহ, বাংলাদেশের প্রধান উপদেষ্টা ও স্বরাষ্ট্র উপদেষ্টার প্রতি দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। রোহিঙ্গা সালভেশন আর্মির প্রধান আবু আম্মার আতাউল্লাহ জুনুনি, যিনি রোহিঙ্গা কওমের একজন মুক্তিকামী মুক্তিযোদ্ধা, বাংলাদেশ আইন শৃঙ্খলা বাহিনী কিছুদিন আগে তাকে গ্রেফতার করেছে। আমরা বাংলাদেশের প্রধান উপদেষ্টা ও স্বরাষ্ট্র উপদেষ্টার প্রতি বিশেষ আবেদন জানাচ্ছি, রোহিঙ্গা কওমের প্রত্যাবর্তন, স্থায়িত্ব ও অধিকার ফিরে পাওয়ার একমাত্র সাহসী মুক্তিযোদ্ধা জনাব আবু আম্মার আতাউল্লাহ জুনুনিকে অতি সত্বর অবিলম্বে নিঃশর্ত মুক্তি দেওয়ার জন্য বিশেষভাবে অনুরোধ জানাচ্ছি। Cayot onorá dekí faijjó, fúni faijjó, tará yó hoódde ki Rohingya koumor ahéri ummid íbaré cúri dibolla. Buzóiya fúnoiya Rohingya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.